Oh, buek rumah namo lai ko. Nagari dakah kini ko. Ko tanah ado saketek ah. Rasaki ado yo. Bangun rumah namo ni. Ko tanah lah doh ko. Bangun rumah, rumah dah tengah. Dah salasai rumah ko, lebih babini deh kan. Ah, dicari tukang mo lai banyak. Cari paja kaladi tu lah. Paja tu, kalau kaba pandai buek rumah mah. Ah, cubolah turuik dulu. Dek ulah bansaik badan diri ko mah di oi, mangkonyo uda mancari kayu. Dek garah kau juo, Madik, kaladi. Bang lo kayu ko, Dik, ah. Tigo ari dah apo. Busia ditabang lah litak badan. Dah tigo ari lo ndak bakarajo. Yalah, ya, yo kayu ko lo. Apo jin lawik ko, ah, ninyo karajo ni tu, ah. Rambah tang kayu, ah, rambah ko lah. Nah, suruik je kaladi ko tu. Ah, tangga tarompa ko, ah. Wah. Aduh, mande ah. Ai, garang jadi paja kaladi ko mah. Ah, tu nyo ah. Eh, kaladi. Ado bakarajoan tu. Eh, apo, Son? Ah, kaba ko? Karajo nabi ko, ko do. Iko ah, ndak ado karajo, cari kayu ko ah. Tu ah, kayu ko dijua ko dapek pitih mah. Samo pitih kayu ko? Yo, lah sapo lah sakabek kayu kini 20 ribu. 20 ribu, ya? Wah, kayu ko dek samak tu, apo ko ah. Tabang kayu ko dapek pitih kan. Ka barai ka tariuk iko ko tu. Tu ah, lai dek parasaian ha. Aduh, along. Ah, di lah. Ah, kaba ko? Ko yo mancari sanak na kamari mah. Yo, yo. Ko rencana ka bangun rumah, ha. Rumah, rancak lah rumah dibangun, eh. Bisa batadua dalam, eh. Lah babini kawan ko? Ko bini ko alun, eh, doh. Ah, rancak mah, rumah ko dibuek. Salasai rumah ko. Awak bini lai. Apo ati lai, eh? Nak cocok tau tu. Iyo, batua tu, mah, nyo. Rumah ko dibuek kan, jadi nak sasaro bana badan ko di lah babini tu. Jadi dibuek kini tu, yo. Dibuek rumah kini lo. Apo lah do ko, tanah? Tanah lah do. Ah, bahan lah do. Bahan dipasan ko lo. Ah, jadi. Ah, iyo. Ah, bilo cina ka dikarajoan tu? Kini se suangnyo ko lai bisa. Kini ko, yo? Yo. Ado tu tunggu bisuak nah lai. Itu kayu sana lah tabang kadai tu, Mak. Eh, kayu ko nak badai kayu ko tu. Ko proyek lah jaleh ko. Ah, jadi lah, nak baa tu doh. Nyo etuang ne baa ko, ka diborongan atau harian? Ah, tu tagantuang tukang se lah. Ah, di itu se lah. Ko awak sabuah kawan kan? Ah, itu ah. Awak harian se lah. Harian se lagi awak. Ah, di lah. Ah, awak harian wak yo agak banyak saketek ko, Pak. Ah, bara harian tu? Biaso urang ko siko kini 150 sahari. 150 tukang sahari kini. Yo. Ah, inyo awak harus pakai pekerja ko. Pakai pekerja lo ciek, yo. Yo. Jadi, ikuik juo beko dibuek rumah kawan tu, awak cari pekerja lo. Itulah harago awak samo urang tu. Alah, mah, 150 tu lah harago murah tu agiah tu. Harago murah mah, yo. Ah, beko karajo, gaji pekerja ko 100 sahari mah. Pekerja 100 sahari. Yo, kopi di situ mah. Kopi langsuang, yo. Ah, yo. Ah, di no, ah, tu doh. Ah, ding. Ah, di apo siang bakakeh kalau ku yo karajo kini. Ah, di nah itu doh. Ah. Beko yo turuik si situ ko. Oh, turuik situ ko. Yo. Ah, di. Wak kameh lo kayu wak ko doh, ah. Ah, di lah. Sana, be, apo si lo, be, ka lokasi si lo. Ah, di. Awak tunggu situ si ko, ah. Ah, di. Ah, siap-siap macam apo, pakakeh-pakakeh tu. Pakakeh, eh. Yo. Ah, di lah. Kopi jan lupo doh, ah. Kopi tu yo, Ande, mandi. Iyolah, sabalun karajo desek tu kok mangopi wak tu. Gaji se lah sakadang itu, ah. Kopi tu mintak lai. Itu biaso. Oh. Yo rugi nak keko deh. Ade di lah, bapai lalu. Ah, di lah, tunggu beko, ah. Ade, ade, ade. Lah, pai si lu, ah. Ah, yo, yo, yo. Jadi, alhamdulillah bana. Acak tu mah proyek tu kan. Kayu nan ado karajo. Ado karajo. Kicuah, eh. 150. Ah, gaji tukang lah. Ah, tu. Lah, rumah. Lah kayu dulu mah. Proyek pun nan jaleh tu, ah. Den dapek proyek. Proyek den. Mati dah kayu ko lai. Jadi aku dibawa pulang lo 20 ribu. Oh, 20 ribu ya. Malu kadang cari pekerja ko. Pun tanyo ka apo tu, cari kawan ko lu. Jodoh tu, eh. Kata-kata lu, ah. Wah, dorong ko. Wah, pancari turun buat tu dia. Pandai pada. Pindah ni ko. Tu, tu, sakadang ko kan dorong ko. Eh, wah. Paja putu paja aku. Putu sakadai ko kanyo diburuangnyo. Ni batu paja aku, ni padi paja aku. Pilih kuat paja aku kayak aku. Nak gaji kan 100, cak mano gitu. Apo, alah, karajo mah. Iyo, pacu pindah ni, wah. Tu sakadai ko ka dorong lagi gilo ang mah. Iyo, terus itu tak dia. Adi ang kan ado tu ang kira gilo ang mah. Ado itu doh. Ha. Saya nak karajo ang. Pitih, ya? Iyo, Bang, ado lagi pitih ang ko karajo, buek rumah ni namo ang. Manolong den. Ko modal lu awak ni ko. Awak pun pitih. Dah tu, dah tu, dah. Lagi ang gaji 70.000 sahari. Banyak lai. Jadi senang ko. Lai, apo lah, ilmu karajo ang. Jadi tinggal surang ko. Dah, Mak, ayo tu, ih, kan dorong-dorong sakadang ko tu. Apo lah, lah, lah. Jadi, tolong nak. Dah, biarlah, Mak. Kena, ah. Rumah pacar ko. Kita tipu, eh. Galakang tangguang tadi lah, sebenarnya semangat, eh. Jadi, proyek tu, Mak. Itulah lamo tu manunggu, alun tu tibo-tibo. Tunggu je lah tu. Tadi kali katibo, eh. Ah, masuk tu, halo. Wah, yo. Datang kayu pulo. Kok diri, ah? Dia duduk je langsung tu. Bagus ko yo. Yo pun cirik, ah. Iyo, saya lah, ada, ah, kan dia je nak aku cirik ko. Ah, bagus ko lu, ah. Yo. Tapi pakai lu, ah. Jadi lu jauh. Ah, aku nyo pasti ko ni tibo memang. Eh, yo. Ah, dah lamo dia menunggu tadi rumah. Iyo, tadi tu dicari lo pekerja dulu, ah. Dah tangguang tadi dah. Yo, yo. Iko pekerja dicari. Ah. Alah, tu pekerja ko, ah. Ko pekerja ko, ah. Yo, ko pekerja. Yo, dah. Dia kan talok dia ko. Ko tangguang apa? Itu, ah. Tangguang lo, iya, pekerja rumah. Itu, ah. Ah. Capek. Ah, jadi baa ko, mulai karajo ko, ko pakakeh lah doh ko, ah. Ah, mulai se lah, eh. Oh, ko capek se dah. Oh. Yo, sabana karajo ko. Oh, ni penting dah. Ni sabana, ni Buek ang karajo ko. Ko kupak ko mah. Nah. Ado di dak? Jadi kareh tiang tu mah. Ado jadi tanah ko di ma? Langsuang se lokasi sakali. Ado. Bah. Hah? Pak, kita disko santa lu. Ah, dek. Ambiak caliak lokasi lu. Ayo, dek, dek, dek. Penting mah dak. Apo jauah? Lah, ni nak karajo, Pak. Yo, Mak, yo, penting, Mak. Tunggu kejap. Penting, Mak. Tunggu kejap tadi lu. Dek. Ah, ko tanah dibangun tu, ah. Untuak a ko? Yo, iko tanah dibangun tu. Tagak rumah di siko ko. Baa caro ko dah, mangkasih ka siko rumah. Iyo, iko tanah dibangun tu, dibuek rumah. Iko ka dibangun? Iyo. Dibuek rumah di siko? Dibuek rumah di siko ko. Enggak tahu orang. Kan usah lah, Ndok, surang-urang deh tu. Di siko buek rumah? Iyo, siko tagak rumah. Jadi, buek urang nan tu. Barang ada. Itu penting, Sa. Tu di siko ka dibangun rumah ko? Iyo, di siko pondasi dulu. Iyo. Eh, iyolah paniang ni ko mah. Paja pekerja ni gilo tu. Paja ka mambangun ko. Gerobak tanah lah, itu rumah itu di gerobak. Eh, itu nama ratai ni, urang gilo se lah sobok tu hari, aduh. Itu ko. Oh, dia nak takau ni ko. Ai, iko yo ka dibangun ko. Yo, siko tanah, ha? Tapi ka babini yang mambangun rumah, ha, babini ya. Iyo, sudah bangun rumah ko, ha, den babini lai. Bagini dek tu. Ha. Iko pakakek lah. Ha, tu. Iko gaji dek. Yo. Ha, iko parokok dek. Ha. Ha, ko ha, karajoan lah. Den nampak marokok karajo dek tu. Ai, badia. Baserak tanah dek nak. Woi.